hang arong MLA Dorsing rong hang ahem lang tok harne chongkam rup kithum Kicengsi ang deng wai song patu aklam along karbi hong hari arat ame ki bipon KEEC Jabang Phu CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Lapen Deputy Speakers Assam Legislative Bokazan LA Dr. Numol Momin Aphan Lapen MEC Pabitro Rong Piatum Aphan Keso Kachalang Chiaphan Chuning Ripon non bir tang ton pen arjoi tha karbi hong hari a hin pen patir pipon sikidam tang chang mi po chikloni phai cricket hom pen pinini phai krep ho an karbi hong hari rat pi ame ki bipon bangsa me rat me phu long kison phang chola pen aluhi amman pen ka chopapon CEM Dr. Tuliram Ronghang karbiang long pen ning ki thenai ka ching honei MP Horan Singh be ake hai Dipu MLA Bida Singh Inleng ake hai lapen tim karbiang long pen danglok KACC EM Mongol Singh timung ake hai EM Rina Terang pi ake hai lapen EM Prabhat Chandra Taro ake hai Lason si pinila bangso ame longpinpur alo CEM Dr. Tuliram Ronghang ake hai aphan ki pipon lake aning kanwang karbi honghari ame karbi ki pachun pon chi aphan lakep atangka nang pipon nangji lapen karbi honghari ame krongching sai adim ahem ki thir thip ahem nang kim pipon nangji pusi pinpur alo pipon lapen pini karbi honghari ame ahin pen armu chejeng pon asai sita me deng pon bangso moi along pen tirikam atum pen nang kit handun ke son hinlo pini pen ki adam asarle dam sita me ke dam ahem konglong along ke lothe arong bipon long lelo ki bipon nang ji lage bongkrok bong ilhai hoisi ki dam ahem konglong along sita me bipon nang ji mate tar pon nang ji lapen sorlo atum ahem jidun joy pen penangan atum ke atehang along nong ang jadak det lasinon pen ke lahai nong ang jadak det chia phansi karbi hong hari sorlo song ahin pen pachini pon jong si jadak pon patoi te pen pulote karbi hong hari sorlo song ahin pen sodak kang sai ing sai pon jiputa nang than nang pachini dun lason si karbi hong hari rat pi ame ing samjen pen pachun pon lo dong kamukam pen nang kiloberta sonjef ingti kan kupik pi lam ti jitha chimum pon la nang ni tumla ni thomang bong ban ko pialam pen si da la da ka than chi mum pon la ni li tum la ni thomang bong adjustment pet ba ni tum karbi hong ha isi ka la mai ma karbi hori tapenda ajutang jubat jate habe pon ya fan karbi hong ha thorom ke pithe pangra pen thorom no pini pinable Atom hace lo Thorom dan hace kitlo apa bir beda ke bang bo beda je fancy ni ani bang ka jitha jutang jubat pada tip di kedam tang la son thorom becio pen kedam tang atom ni hace do lang tu along break dam ania khap pen dam sa ni mana dia function itu unde pinning bang ke meningkan ka pen kami son jing dia baru ke dalam kami dari yang son pakol non up bom nang la sinang pilo ko pola tola sila bangke la hello ni ditum la dak karbi hong hari sorlo mai la karbi hong hari amai benda ceparai polo je dam non ke bang ji ana bangke ke dam tang lo sita minon ke bang ji ana bangke owe ki mi ben ke dang lo la dak bangke non ada masara long benang ke dam long lo je bang ajutang si ditum bang thek dam long rong la sila dak bangke dia karbi arona tenga bangke ditum dak mane lo thiarong e desi dak bong proxy ditum mane ponang po bong proxy tar ponang po la pen ke la da ka lam chot ka lilang mane hala da dampri dam approaching hong long le la pen sang chewar long le poisa chewar long le sang ka chewar poisa ka chewar la ke litum ajutang kali sang ka chewar pulotang te litum bangke la hello karbia jutang long bangke la ke mane aka hinu husi sang ka chewar kasi la da ka bangke karbia khai long bangke obi kimia tu pana same nili chuning ri bang la hello ke bang ja por ho la sona bang badu le klem bosa menang litum nang kar judun long atum an kit nang thek don long atum ana bangke ato ka no ke do ana tum fasta menang kar judun long nang ke thek don long atum an ke la sona bang non ke bang ja por bang ke ada masar hos tame
rothe rong e det pen mane bongkrok e ponji bongkrok e tar ponji a fansini lijoning rilo la pen dak mane tobar kaching hong e sang kachewa la sona bang abider nahi atheli tum ke la helo kahoron ka jotang amasta medoko mane hempen barlo polotang te e tobar mane dam freedom pro tikuk do nang temang do nang posi tum ke kache kha la so khang he do nang posi tum kahoron amasta doko ka posi tum bangke mane halada ka hem mane kidam posi tame la dak dam freedom pro bang kaching hong long lelo la son sini tum dak pen binia mai long masang meche parai bon la son aku kan sudah kelotang ke nang litum pen ini kudun kitu mah la ke ni tum ako la son jong siklem thu det pute ni tum hin pan ako ko bang ko ma da bang posi ka meklem ma la ke ni tum alang li phana bang ni tum chik kidam thu po Klasi coklim kasi litum ban ke 6 sidur. Ini yang sesudah tidak dapat. Lakyat hapon na belum nilikar biang lo nomas konsumen CM pilhan yang benalang itu han lakyat hapon po la benalang tum kiri pie han isi bandural penceng lo office building nahi pulo la ben puti siba katangkan ini dak diklaim ponje han ini bori pon deh KEAC Jabang Phusi EM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Lapen Deputy Speakers Assam Legislative Bokajan LA Dr. Numol Momin Aphan Lapen MEC Pabitra Rong Piatum Aphan Keso Kachalang Aphan Choning Ripon Lakhang Koraphonilip constituency ke Parlo Chokiola Police Station Angkang Pi Borpong Sarthi Rongphar Arong Amikar Baliram Rongphar Sangpi Caroline Kram Sapi Achor Kopai Kelang Nopen Ajok Phere Mime Cancer Akiso Cholong Loklo Bangso ke soka cholong la ke chiklo jon thom anlo bonsta me ikhi edat kavedat ajok ka chelang je phan bidi cha kong horang puta avedat lopusi che than pon non amar referral hospital dimapur nagaland along si che pon lo lasining ke me party dhoram chipu pe pen khei ka ching hon kang hon ka jin so ke thenei KAAC japon teams karbiang long jalin bangphu ake hai CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan si ator sang pi Caroline Kram sapi pen nangra vekta pusi ning aklong mekri bu pro pen choning rilo Lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numol Momin Aphan MA se Pabitra Rong Piatum Aphan Nangrap Igvek Thapusi Kisodet Abang Phobaliram Rong Phar Achor Sang Pi Caroline Kram Sapi Pen Ning Aklong Pen Kirap Kelong Japhan Pura Mekri Meklang Pensioning Rilo Lason si keso kachalang Japan Bivo Phak Chainong Anta Chajor Edlo keso kachalang Japan non ke thangnat ason ta Chajor Movedetlo Homporti Sitami Chepadoi Edlo Lasi kachalang Japan Pustami Matha Abidi Jut Koklo Puta keso dat Baliram Rong Phar Achor Sangpi Caroline Kram Sapi Pen Thanpon IFSC code SBIN 0001170 phone number 6002716390 Ladakh le kacharap doncha bangphu doli pute nang birta ta chokji pusi pachini pon Jang mi poni phai krip pho arni phroli constituency ke parlo langkong ronghang arong pini rup ki hum hempen ke bar amohor MLA Dorsing ronghang ahim lang tok harni chomkan ke kanji lake kan so panini do ponji pusi nang than nang pachini dun cái này bạn bạn đi đúng cái này bạn đi đúng là tao soi cái gì mà nó lập phương helicopter bên ngoài có cái tao cái helicopter bên ngoài